Mon lambâ' Banyuanyar bâdâ Ida Wahida sini, bâdâ. Bâdâ Banyuanyar lambâ'. Ida, fa idzal lafaru famtana'u. Fa idzal lafaru famtana'u ila kastolikum. Ay wa illam tana'u faraja'u ila bu'diyatin. Coba arti. Faidah. Fa idzal lafaru, maka tatkala lapar dhibi' kabbhi, famtana'u. Famtana'u. Ila kastolikum. Maka atana'a dhibi' kabbhi ka kastola. Ay wa illam tana'u, mon lamun ta' atana'a dhibi' kabbhi, faraja'u. Maka mèlè roja' dhibi' kabbhi. Ila bu'diyatin, dâ' ka bu'diyah. Pada jual roja' la bu'diyahnya. Ibu nyanya. Menika tu faraja'u ila bu'ribatin. Faraja'u ila bu'ribatin. Adâ' kaidah polè, Ji, sè bâdâ ghi' marèn ghi' anu. Ghi' kan pikir ghi. Jadi, fa illam tana'u. Faraja'u. Faraja'u. Ila? Ila bu'ribatin. Mon lambâ' bâdâ polè santrè Aidin. Catat Herman lambâ', karena bâdâ ca' Arab ini, ya. Pabâdâ santrè jâng Lastamu nyamana dhiyâ. Dhâri Raghâ. Ista'din ya Ustad. Limadha ista'din ya Lastamu? Ana marid. Madha marid? Butunun soghirun wala. Madha marid ya Lastamu? Butunun soghirun, walakinnahu nyok-nyo'on subatan. Coba butun nih, kene, kene, nyok-nyok subatan. Nyok-nyo'on subatan. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asta.